Oh, chu·jok. Kenjama. Iako dipengjokosa. Kenenga de. Mandera nira bura ong·angkuja da·onan kena dakaia. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa blog video-na. Da·alde Ganol Hydro Project re·baa chinga. Dake na·songna mesokatgen, kamrang matchotenga ine aganenga. Iako chinga nina gita re·baengamo. Hai an·ching niangna. Ga·sujok biap, na·songna mesokatgen. Ia ga·siljok. Ia chirang dituengjok da·ode. Chirang dim·pengahani gimin, ban ka·ahani gimin. Da·ode dituengaha, wari dakengjok ianibo. Ia chi chinga re·ange na·songna mesokatgen. Ianibo chinga sakgittam re·baa. Adil channel-ni owners. Ia. Aro saksa RR Marakni owners. JCB-rang re·ange dongpina man·enga ani gita. Oh, wa. Ua gita gari batsraon tik-tak namai nokchim. Ua gita rama do. Pui mindangmo. Oh, ka·machi. Misil misil dake nikatahajokde doa. Raman block ong·jok, ka·machi donggipade dongjokde rama. Ianba Muhuri, ia hydro project-ni. Ianba. Amos mingama ide. Name ka·enga honba? Maina ulba dengchok, deki angpa. Muhuri bidi name ka·na nangba. Name ka·bone? Nina re·baa. Nina re·angkuna ka·machi. Sujok. Hydro project waterfall. Wow. Sujok. Balwa ga·sua dakple. Da·o kosakgipa gadangona chinga re·baenga, nina, ka·machiko niangtokaha. Re·baenga na·songba niangbo. Da·o ia kosakko nignok. Niangpabo, sakantian. Ia duty ka·giparangna quarter. Kam ka·giparang ia iano donggen. Aro uarang chone chone rike donenga. Ian chiko chinga da·sio ka·machiko niaha. Nibo dakple wari dakjok. Chi dakple chakpijok. Da·o chinga ia kosakoni na·songna mesokatgen. Nibo dakple misilpile chu·jok. Da·o re·angen na·songna mesokatgen. Kam ka·tokenga bondurang. Oh, chu·jok ga·sple. Ia kamrang matchotkujaenga, iarangko da·o tarienga. Chinga da·sia ua gita re·anga. Chinga ia kosakoni ka·machina ia step-ko ong·onangenga. Banona taria ia step-ko. Oh. Silade siljok. Dal·gipa kamrang name matchotkujaenga. Ong·onanggen. Ong·onangenga. Hai, banona mancha step taria niangna. Hai. Oh, ainon bon·chongaijokde. Oh, ia ninasa. Ia ninasa. Cha·kol dongode. A·kol donga ni. Niasrang nama? Niangna ka·machi, ia a·kol donggipako. Nakbee mesokatgen. Paksachina re·na man·akon. Iako napanggen chinga da·o. Maiko andalako nigen ia. Nijawajok. Na. Paksachina napong ong·ode namgen, nakbee nianggen. Andala, hey! Oh. Danger-sa. Oh, oh. Nengjok ka·machini, do·ba. Nang. Da·o ua kosakniko bang·a bang·ja mesokatkugen. Dongkuenga. Niangkunamo. Iko mesokatgen na·songna ong·onange. Da·o ua gita jang·ki dongana. Jang·ki gita ong·onange na·simangna mesokatgen. Iako. Ka·machina ong·onange mesokatgen. Ramarangde tip-top-an, tip-top-an donga. Raman dakpile. Misil, misil. Enibo. Ia bakai raman danger ong·taijokde do·batai. Hai, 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 re·bada. Raman amgijarango na·songara late ka·e dongode. Iachi saksa, ia ramana kene. Are, an·chi ka·sina hajok kene, are. Mandera nira bura ong·angkuja, da·onan kena dakaia. Kena. Ia, are. Dakaiko re·na nanggen. Ram ram risk, ia, niboda rod ge·sa mang. Ia, ien, mamung ija. Ia, oh. Sengboda. Na·song ichi sengsuboda, anga ka. Sua. An·tangba kenari kene. Sengsubane ha. Ia. Gon batok ia. Wa, kenjaman ade. Maina kengen. Ia chi ditu jokode. Ia gitasa chi re·angskagnok ia gitasa. Iade Rongkandeona re·angnok chi. Ia ge·gittam donga gate. Iakode gate dim·e donaigen. Iamnang iako gate dim·jokode chi dituainok, unode ia gita chi jokangainok. Nakpile chu·jok. Da·alni video-de iasan ong·aigen. Sakantian namnikode, like, subscribe ka·e donangna gualnabe. Sakantikon, sakanti nisoenggipakon mitela. Da·alde dontongainok. Sakantikon, bye bye.